Shalom, selamat malam amang inang naposo bulung, doho tuhuria nahina holongan. Andorang so tapuka partangyangan wik di Botarion, asa taparadema dirita martangyang nahoho mahita. Amin. Tapuji Tuhan ta sian buku ende 10 opat marende mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumumpa langit dohot tanoon. Amin. Dihorhon hapor suhon nami, nasatokin jala nanaing ido hasangapo na sumurung. Nalumobi hamulyaon, nasa leleng-leleng na tuhami. Hami angka naso tumailihon, akka natarida, akka na tumailihon, angka naso tarida. Aina martiki do anggo, akka natarida, alai nasa leleng-leleng na do akka naso tarida. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang tarbahen hami mambahen manang aha, molo soho dongan nami, dibaheni sailehon ma dihami, roha banua gijang. Asa tau hami manimbangi, dohot mangulahon lomoni roham. Sai dongani hamahami, asa mian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Turpukta sian epistel 2 Samuel sia ayat sada sahat rodi ayat 8. Tajahama ayat non marsikap sore. Dungi nina si David mamana kasih adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul. Asa hubahen asi ni roha tu ibana ala si Jonathan. Jadi adong masa dana poso isi ni bagas ni si Saul nahinan, na margoar si Siba, gabe tarjo ibana tu jolo ni si Daud, dungi ni narajai mamandok ibana, atahe hodo si Siba, na posong doau ninna ibana. Dungi didok raja ima atehe adong dope jolma tading-tadingan ni si Saul. Asa ubahen tu ibana asi ni rohasian debata. Jadi nina si Siba mamadok rajai. Adong dope sadani anak si Jonathan pang patna duansa. Dungi nina rajai mamandok ibana, di dia ibana, gabe didok si Siba mandok rajai. Idama di Lodebar do ibana, sorang tu si Makir anak ni si Amiel. Dungi disuruh Raja David suruana mangalap ibana sian bagas ni si Makir, anak ni si Amiel di Lodebar. Jadi dungu sahat si Mefiboset, anak ni si Jonathan, tutu ni si Saul, tujolo ni si David, manukap ma ibana tutano marsoba. Ale ni nasi David ma, ale Mefiboset, gabe didok ibana ma, disondo au naposom. Dungi didok si David muse tu ibana. Unang ho mabiar a ikon bahenon hu tuho asini roha. Ala ni si Jonathan amangmu ikon paulahon hu tuho sude golat ni si Saul. Opumi jala ikon toktong ho sa panganan dohot au. Jadi marsomba ma ibana uhu didok tung ise ma pola au naposom ubahin pola dompakonmu biang namate songon awon ima sahatna martua do angka na tumangihon hata ni debata jala naum peopsa. Amin. Yesus leon aturangan habis sarang angkatusi atami leon matana mardida lohot rohan nauhot rodalami asa totong maradopun Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramo tia ka ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita damang do dainang doho sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun. Tatangihon mahata ni debata turpuk jamita di partangnya tadi Bornginon, ima nanianet sian buku Evangelium Lukas bidu 10 opat ayat 12 sahat rodi ayat 10 opat. Songnon mahatana didok disi. Didok ma luhut tu namamiyo ibana. Jupang di baeko pesta manang karoaun unang mapiyo tusi aka alialim manang ha anggim manang hula-hulam manang khobar bagas mupe aka nagabe
asa unang nasida muse mamiyoho gabe dibalosi tuho. Alai jupang membuat si panganok ko piyoma akan napogus, akan namartihas, napapang dohot na mapitung. Jadi martua mahodisi aidang tarbalos nasida itu ho, alai mambalos doi tuho sugut di haheheo ni aka partigor ima sahatna. Punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, somaldo dihita halak batak, molo naing mangulahon sada ulaon lasni roha hita, pitor tapio do amang inang aka dongatta, aka sisolhota, aka dongat tubuh, aka hula-hula, dohot aka sinadongan sahabat, dohot teman-teman yang kita anggap mereka turut merasakan sukacita yang kita rasakan. Ibarat nama jo hudok molo naing manguli manang muli burta pitor nunga adong sadaran cangan di hita. Siapakah yang harus kita undang dalam rasa sukacita yang akan kita alami memberangkatkan anak-anak kita untuk menerima pemberkatan nikah? Apakah itu hula-hula, apakah itu tulang, apakah itu sahabat-sahabat, tetangga-tetangga, dongan sahuria, dongan sapunguan, dongan sapunguan di bagasan kor, dohot aka na asing. Alai molo tapa hobar tupuk naung tatangihon nakanin, dengan kenyataan hidup yang kita alami, bahkan apa yang sudah pernah kita lakukan, ketika kita mengalami sukacita, kita mengundang orang, saya kira bertolak belakang do apa yang kita lakukan dengan apa yang diperintahkan di bagasan turpukon. Didok di bagasan turpuk tahun, didok mahuhutu nama mio ibana. Jupang di baeko pesta manang haroan, unang mapio tusi aka alialim, manang ha anggim, manang hula-hulam, manang hobar bagas mupe aka nagabe, asa unang nasida muse mamiyoho gabe di balos tuho. Alai jupang membuat si panganok ko piyoma akan napugus, parjolo didok piyoma akan napogus, akan namartihas, akan napapang dohot nama pitung. Kelompok yang dinyatakan di bagasan turpuk tahun yang didok Tuhan Yesus yang harus diundang oleh seseorang yang mengadakan pesta adalah orang-orang yang miskin, orang-orang yang cacat, orang-orang yang pakpang didok tidak bisa berjalan dan orang-orang buta. Jala sude naon adong do di sekitar kita. Apa yang dikatakan oleh Yesus bagi orang-orang yang akan mengundang, yang ingin melaksanakan satu pesta, orang miskin, orang cacat, orang yang tidak dapat berjalan dan orang yang buta, sebenarnya ini ada di sekitar kita. Alai suku-sukun heado hita ditiki adong lasni roha nata hilala, ditiki tapatu palasni roha, ulaon lasni roha seperti itu. Heado akahala nasongonon ta undang ro tu tonga-tonga ni ulau ta manang pestata. Kupikir agak jarang dok, bahkan saya belum pernah melihat orang Batak mengundang orang miskin, orang cacat, orang yang tak dapat berjalan, dan orang yang buta di tengah-tengah ni ulaun las di rohana manang ulaun pesta na ikon sipatu ponna.
Rata-rata halak Batak mengundang orang yang dekat dengannya, sahabat yang dekat dengannya, dan orang Batak itu sangat akrab dengan istilah dalihan natolu. Hula-hula dongan tubuh dohot boru. Kalau ada pun pelengkap pasti ada tulang katanya di situ. Si jalotiting marakup dohot aka na asing. Tapi orang-orang yang dikatakan di dalam nats ini sangat jarang sekali kita undang. Bahkan tak jarang juga orang Batak molo di patupa ibana PAK ulan, molo saya hiradak sarobang ibana dalam segi ekonomi saya pakai tanda kutip seperti itu. Pola taudang, pelaila hodononi. Alay diturpukon, Yesus madok. Alay jupang mabuat si panganok ko. Piyo akan napogus akan namartihas napapang dohot na mapitung. Yang disebut sebagai orang-orang yang memiliki kekurangan sebenarnya. Secara fisik dari pandangan mata kita. Secara ekonomi dari kehidupan yang harus mereka jalani. Jala omma na idokna halak yang kita sebut sebagai disabilitas. Orang-orang yang memiliki tidak hanya secara kekurangan secara fisik, tapi mungkin juga ada hal-hal yang lain yang kurang di dalam hidupnya. Paling mologiot rohata mamereng akan napogos akan namartihas napapang dohot nama pitung. Cara kita untuk membantu mereka adalah memberikan sumbangan. Pergi ke panti-panti seperti itu, panti asuhan atau kepada panti yang disebut dengan disabilitas tadi yang kekurangan. Alai untuk ulahon las di roha sangat jarang dohita mangulahon songonedok ni bagasan turpuk tahun. Jangankan ulaun las niroha alam muli manang manguli anak kota, alai dalam hal yang udok misalnya molo ulang tahun kita. Kalau kita ulang tahun misalnya, apakah terpikirkan oleh kita untuk memberikan bantuan, sumbangan, mamio nasida rak mangan dok kita di tonga-tonga nilas niroha umur nagajang na nilihuni debata tuhita. Alanima turpuk tahun mengajar hon tuhita asa akan naporsea tu Kristus Yesus. Iajak doa asa mangulahon sada perbuatan yang tanpa pambrih di bagasan turpuk tahun. Bahwa halak naung porsea tu debata iko mangulahon sada ulaon yang tanpa pambrih melakukan segala sesuatu tanpa harus mengharapkan balas jasa. Berbuat tanpa pamrih kepada orang-orang tuaka salut halak na adong di humaliangna. Alana di bagasan turpuk tahun macai di dokdo mengundang sahabat, mengundang semua kerabat, mengundang teman-teman yang dekat dengan kita, mengundang orang-orang yang kita pandang layak untuk diundang di dok di bagasan turpuk tahun. Itu adalah hal yang biasa. Tetapi mengundang orang seperti nedok di bagasan turpuk tahun mamio akan napogos akan namartihas napapang dohot nama pitung na adong di humaliakta molobui dota ulahoni, maka itu merupakan perbuatan yang sangat luar biasa. Alamar hite na mamio nasida di bagasan turpukon di dok jadi martua mahodisi aidang tarbalos nasida itu ho ala marbalos doi tuho sogot di haheon yaka partigor. Kalau kita mengundang kerabat kita, sahabat kita, orang kaya mamora kita tak undang akan namora di dok. Ya itu mereka akan lakukan molo marpesta penasi daikon diundang dohita. Alai molo sebalik na molo akan napugus dota undang akan namartihas napapang dohot nama pitung di dok. Daksian nasida kita mendapatkan upahnya, balasannya alai sian debatado. Lapatanna hobar tuhatan debata molo dungro ajalta
mangihut masaluhut akan nataula ditiki nguluta ido umbayan didok. Jadi martua mahorisi aidang tarbalos nasida itu ho ala marbalos do itu ho sogot di haheon yaka partigor. Molo dungro ajalta mangihut masaluhut nataula ditikini nguluta. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Padua holos di suara ho turpuk tao do tu hita. Sasitong na hita do na dipio di bagasan turpuk taon. Ise mana mamiyo hita ima Tuhan debata marhite anak na Kristus Yesus. Kitalah yang diundang untuk masuk dalam perjamuan pesta itu. Ise mahita halak-halak pardosa, orang-orang yang telah melakukan dosa, jala hobar tu bagasan turpuk tahun laos bui do hita dikategorikan kepada orang yang pogos akan namartihas ala gok dosa na taulah na papang nama pitung. Seperti itu alai di pio debatado hita laho masuk tu perjamuan yang luar biasa naung di parade debata tu hita. Allah mengundang kita untuk masuk dalam perjamuan Tuhan. Suku-sukun. Apakah saya termasuk orang yang diundang itu? Apakah saya termasuk halak nadipio debata? Masuk tu bagasan perjamuan itu hani? Jala molo diundang debata hita suku-sukun napa dua hon puasa pola dipio debata au masuk tu perjamuan ini. Kenapa saya harus diundang oleh Allah untuk masuk dalam perjamuan Tuhan itu? Dalam pesta yang sudah diberikan ataupun naung di parade debata. Jawaban naholan sada doa mang inang. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Ai songonon do holong ni rohani debata tu portibion. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan boroleh hidup yang kekal. Ido ubain di pio debata hita. Masuk tu bagasan perjamuan Tuhan na di parade ibana tu kita. Karena Allah begitu sangat mengasihi kita. Jala molo diundang debata pehita masuk dalam perjamuan Tuhan itu. Sasitong nadang mampu hita mengundang musai debata masuk. Tetapi apa yang kita lakukan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Mangihut ma saluhut na taulai molo dungro ajalta. Hamang inang gudang doa kahalak na mangulu di bagasan disabilitas yang hidup di dalam kekurangan na adong di humaliakta. Bohado rohani ha porsyota songon nedok ni hata ni debata seperti apa yang sering dilakukan oleh Tuhan Yesus. Di sidi berengi bana akan napogos, di sidi berengi bana akan namartihas, di sidi berengi bana akan napapang, di sidi berengi bana dohot akan namapitung, dungi di dokma. Lalu tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ido ulaon nedok na di bagasan turpuk to berbuat tanpa pamrih kepada siapapun. Tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Songonido naung pinatu pani Yesus ditiki ninguluna ketika dia melihat begitu ada orang yang miskin, yang cacat, yang tak dapat berjalan, yang buta, namale, nama uas, dohot aka na asing. Hatinya tergerak oleh belas kasihan, dungi di ulahoni banana,
khobar tu kebutuhan dari orang-orang miskin itu, dari orang yang tak dapat berjalan itu, dari halak na cacat dohot nama pitungi, nama le dohot nama wasi. Bohai ta manginang sudi ruas ni huriata HKBP Rawamangun. Secara khusus mamereng akan masa di tonga-tonga ni Portibion. Saya berharap dohita bahwa pandemi COVID-10 siaon pitor saya, pitor sidung, tapi ternyata tidak. Hitungan-hitungan hajol maun iko saya mah di bulan onem HP daung. Hitung-hitungan akan pistari do ikon bulan Agustus do HP nga berlalu bulan Agustus nga masuk kita tuh bulan September jalan yang berakhir mah bulan September. Jala hitung-hitungan akan pistar manang akan memiliki hitung-hitungan parbinotoan. Jangan-jangan sampai awal tahun 2021 pun ini belum tentu berakhir. Dengan apa yang terjadi oleh karena pandemi COVID-10 sia memang harus membuka mata rohani kita do kita mamering salut akan nama saon. Laos membuka mata jasmani kita melihat ternyata alani pandemi COVID-10 yang berakibat fatal do dalam segi ekonomi ngagudang halak na pengangguran. Jala kembali orang melakukan hajatun hanya untuk mengisi butuhan sejengkal. Ukurannya hanya kecil, hanya 1 jengkal, tetapi dia bisa melakukan sesuatu hal yang jahat seperti itu. Manang di piga-piga arena salpu tabiga dong do halak na mangulahon hajahatan. Marhite-hite. Sudah lama saya tidak pernah mendengar kejahatan mutilasi, tetapi baru-baru ini ada kejahatan mutilasi yang dilakukan. Karena apa itu? Nungalam ganggu be haporsioni halak alan namasa di Portibion. Orang-orang sudah berputus asa dengan segala sesuatu yang terjadi. Alai bohado hitam menyikapi salut akan nama saun seperti apa yang dikatakan oleh firman Tuhan ini. Sekalipun pandemi COVID-10 siaon berakibat fatal bagi sebagian orang, tetapi tetap aja ada Tuhan yang membangun persekutuan yang indah di tengah-tengah ningulu nih akan porsea tu ibana. Jala tetap do tangani debata masu-masu ganup-ganup halak seperti itu. Alai bohado halak naung di pasu-pasu debata bui berbuat tanpa pamrih kepada orang-orang yang pada saat ini sedang berputus asa oleh karena pandemi COVID-10. Jangan lagi membuat persoalan-persoalan baru yang menganggap ataupun mereka jadi meranggapan tohodo adong debata di tengah-tengah ni Portibion. Di dunia ini aku tidak mendapatkan kedamaian, di gereja pun aku tidak mendapatkan kedamaian. Alai molo di pio debata kita masuk tu perjamuan Tuhan. Bagaimana orang yang di pio Allah masuk dalam perjamuan Tuhan, tujuan Tuhan hanya untuk mengatakan karena begitu besar kasihku kepadamu. Songoni manak kita tu salut halak nadong di humal yang tak urupi manasida. Supaya mereka keluar dari beban hidup. Seperti itu. Molo dang bui kita mengurupi halak setidaknya jangan membuat susah kehidupan mereka. Molo dang tarben kita mangaliun sesuatu tuh halak setidaknya jangan membuat hidup mereka susah. Alai laus di gildebata dosia kita. Molo tarben hita mangurupi nasida. Itap nigogo doho pasu-pasu nata jalo sia debata. Taurubi ma akan napugus. Akan namartihas napapang dohot nama pitung. Dohot na berkesusahan. Di tonga-tonga ninguluna. Asa toho halak na porsea tu debata. Na di bagasan hapogoson nai makilalahon. Adong do HP Tuhani marhite-hite hita na mangurupi nasida. Alani amang inang tapuka makapedulian tu nasida secara khusus nasida yang dikategorikan kepada
halak na memiliki disabilitas di bagasan guluna. Tidak kebetulan Tuhan memberikan hidup berdampingan dengan mereka. Kalau kita bisa hidup berdampingan dengan mereka, Tuhan hadirkan itu di tengah-tengah kita. Pasti Tuhan sudah mempersiapkan kita sebenarnya untuk menjadi berkat bagi mereka. Amin. Kita berdoa. Moliate mali Tuhan di pasaroana mi tuho. Molo di palwaso hami bui tumangihon hatam na badia di tonga-tonga ni partang yang nami di Bornginon. Diajari hodo hami ale Tuhan mariti turpuk nami sadarion. Asa marparbuat mahami tu aka ulau na dinggan mangurupi halak na pogus na papang na martihas dohot na mapitung. Roha kepedulian terhadap orang-orang disabilitas na mangulu di tonga-tonga ni humalyang nami. Secara khusus di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangun. Sasitong na jolma pardu sado hami ali Tuhan. Alai di piyoho do hami asa masuk kami tu berjamuan Tuhan supaya mendapatkan keselamatan. Ala naung kujalo hami do haluau nasyakoi marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinar silang. Hadzari mahami Tuhan patuduhon holong ni rohami. Tu saluhut halak nadong di humalyang nami. Tarlu mobiale Tuhan kepada orang-orang yang benar-benar berputus asa dalam hidupnya. Napugus napapang namartihas do nama pitung. Tarlu mobi di tonga-tonga ni situasi pandemi COVID-10 siaon. Nunga kujalo hami gudang ngaka pasu-pasu miale Tuhan. Molobui hami sa rodi sadarion jongjong mangulu. Majalo hai pason nasyakoi. Semua adalah karena bukti cinta kasih Tuhan kepada kami. Dan baiklah kami yang sudah menerima kebaikan Tuhan itu. Boleh menyalurkan berkat yang telah kami terima dan kebaikan Tuhan yang telah kami terima kepada orang-orang yang membutuhkannya. Supaya mereka pun Tuhan merasakan kehadiran kerajaan Tuhan. Kehadiran Tuhan di tengah-tengah pandemi COVID-10 sia. Nah masih berlangsung terus. Yang harus tetap kami perjuangkan dan harus kami tetap doakan. Supaya ini segera berlalu sesuai dengan waktunya Tuhan. Jalo matangiang dohot elek-elek nami. Di bagasan Kristus Yesus. Hami marpangiduan. Amin. Marede hita naing marsinon danguluku dungi tapara de maamang inang anon sahalak siang tonga-tonga ni keluarga ta manguluhon tangi yang pengudianon tatangnya ko maka keluarga ta asa totong diramoti jala dijagai Tuhan debata hita salu nadoh rap akayana kota mengadupi pandemi COVID-10 sia paduahon manangnya kon huria HKBP secara khusus Huria HKBP Rawamangun asa tetap toktong mardalan pelayanan dohok dinggan nakpe di bagasan pandemi COVID-10 sia. Patuluhon manangnya kon bangso dohok negara ta secara khusus bagi para ahli yang sedang bekerja untuk menemukan vaksin dari COVID-10 sia. Mari demahita. Jalau burju makoba
Amin. Mari dehita Tuhan bahin ma ngulukon huhut ita papungu pelean amang inang tapasat ma peleat tatu tonga-tonga ni kurieta. Mari te nomor rekening manang barcode nadong di layar televisi ta. Mari dehita. Rak mahita mangidohon ditangiang dan niajar honi Tuhan Yesus tu hita. Alia manamina di banua gijang sai pinarbadia magowarmu, sai roma harajomu, sai saut maulomo ni roham di banua tonga on songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horo na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Di pasu-pasu jaliti ramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur kon madamena tutup dim. Amin. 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 Horas marita amang inang, saya dipargogoi Tuhan de bata mahita mangulahon hatanaon, jala tetap mahita toktong martangiang, asatung margugu hita madalania ka ararininggoluta. Koras. Tahun tinggal bersama